melaksanakan tema Hamba Antonio Adventista. Dua, para peserta Karnaval Budaya Kota Ambon siang hari ini. Saudara-saudara sekalian, warga masyarakat Kota Ambon, mari kita memberikan support kepada Kota Ambon, kota kita semua, supaya Ambon tetap bagus. Akang pake kegiatan pengasuh tu. Besok lai su bale. Wetar. Benjong dong.